Yo, dan di sini masih sama motor Vixen R saya Venom. Dan di video saya kali ini saya akan menginfus motor Vixen R saya, teman-teman. Yaitu salah satu gunanya infus itu apa, nanti kita bakal simak aja di sini di video saya. Belum kalian lanjut, jangan lupa like, share, dan subscribe, teman-teman. Oke. Di sini masih proses pembongkaran. Ini masih dibongkar semua, nanti diinfus. Dan di sini kita lagi ada di bengkel Pitfield JL. Ini Vixen R-nya nanti diinfus pakai cleaning injektor khusus buat pembersih injek, teman-teman. Nanti itu dalamnya itu diinfus sini, lalu dikasih clean injektor, nanti sama digas gas, nanti dari throttle nanti langsung dibuang ke knalpot gitu. Jadi motor bisa enteng dan 60-50% nanti bisa membersihkan kerak yang ada di piston di sini. Nanti kita langsung simak aja videonya. Nah, itu cairannya. Jadi ini cairan buat kita nginfus nanti, yaitu injektor cleaner. Ini harganya ono berapa, Mas? Harga pasaran. Kalau di harga pasaran katanya abangnya itu 50 ribuan. Ini buat 2 kali pakai. Buat 2 kali pakai, teman-teman. Ini di bengkel-bengkel atau di dealer Yamaha jarang banget ada yang jual kayak gini. Jadi istilahnya limited. Jadi ya langsung kita pasang aja, langsung kita pakai. Jadi ini nanti dikaitkan ke mana ya, Mas? Ke selang injektor. Ini dikaitkan ke selang injektor, dikasih kawat biar rapat banget. Lalu di sini ada alat infusnya. Di sini ada alat infusnya, teman-teman. Seperti ini. Jadi selang infusnya seperti ini. Langsung ke selang injektor. Oh, 1 kali pakai, Mas ya? Hah? 1 kali pakai ya? Enggak. Paru. Oh, separuh. Yo, ini tadi udah habis. Tadi dimasukin ke sini. Pakainya setengah botol. Setengah botol kata masnya. Tutup dulu. Tuh, jadi kayak gini, teman-teman. Jadi kompresor itu pakai kompresor ya, dihidupin. Nanti bisa ngecek di situ cara bersihinnya. Cara mengoperasikannya lewat selang kompresor masuk ke
ngeceknya ya? Cara ngeceknya? Kalau ngeceknya di maksimal di sini. Maksimal di sini. Nah, 0,4 ini maksimal di sini. Oke, kita hidupin mesin. Mesin udah dihidupin dan yang ada di atas tadi infusnya langsung ngebuang ke knalpot sini. Itu kotorannya jadi keluar semua. Yo, jadi itu tadi udah diinfus, dan salah satu keunggulan infus itu ialah servis cepat daripada kalian tune up atau overhaul. Jadi mending infus saja, kurang lebih 15 menit selesai, nggak pakai bongkar mesin. Harganya pun terjangkau, 70.000 kalian bisa infus cepat, servis cepat, bisa tarikan lebih enteng, sedikit lebih bertenaga lagi, dan tarikan lebih enteng yang utama itu tadi. Jadi lebih enak, waktu lebih cepat, harga cuma murah 70.000 dan bisa langsung motor tarikan lebih enteng. Jadi saya juga kejar waktu ini karena nanti masuk shift sore, jadi saya ambil yang infus saja. 70.000 udah beres dan cepet, dan tarikan udah kayak motor baru lagi setelah diinfus. Jadi kerak-kerak yang ada di sini, piston sini keluar langsung ke itu tadi, ke knalpot. Ya, mungkin bisa menghemat waktu kalian, jadi bisa menjadi rekomendasi buat kalian yang mau servis. Di sini cukup murah, 70.000. Kalau di Yamaha sih setahu saya tuh infus seperti itu sih harganya 100 ribuan ke atas. Yang saya dapat info dari teman saya sih ya seperti itu, dan ya dengan modal 70.000 motor kalian. Yo, jadi gitu aja video saya dan motovlog tentang infus motor di motor Vixion Air teman-teman. Dengan modal 70.000 kalian hemat dan bisa menjadi rekomendasi buat kalian. Dan buat teman-teman jangan lupa like video saya yang lainnya, jangan lupa like, share, dan subscribe ya teman-teman. Semoga bermanfaat untuk kalian, dan salam saya dari Dante Motovlog. Demikian review saya, bye bye. Oke, yuk, udah enteng lagi, sekarang waktunya kita gas.